Gɔaa ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Mi lotni ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn YouTube dä mɛ naan ɛn dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri ɣöö bi video ni diaal in latkɛ kä radio i̱ bikɛ liŋ, bi cu go̱o̱ri liŋ naan ɛn daanɛ bikɛ kɔp kɛ jɛ mɛn dee wee kä, mɛn dee wee ji̱ kä YouTube. Kä go̱o̱ri ɣöö bi ŋä nyɔk liŋ kä Facebook bä ŋotdɛ bä ti kɛ way to get me kä Facebook ɛn jɛ ɛnɔ. Mi lotni ɣöö kuɛ tɛm ni ɛ walɛ wee wä nhiam. Bi ŋä liŋ kä Facebook, bi ŋä liŋ kä YouTube, kä bi ŋä liŋ kä ini gua̱a̱th kɛɛliw. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Rɛwdɛ, Gaa-jaak community kä Egypt bikɛ tekɛ fundraising party mɛ ba lɛl kɛ jɛn pay rɛw ɛ bee mɛ. Mi lotni ɣöö kɔn diaal mi thɔ tut tɔŋ yi̱k kä Gaa-jaak community, cɛ kɔn invited kɔn nɛy diaal in te kä outside world, ɛ ɣöö banɛ jɛ luäk kɛ jɛn fundraising party dɛn ɛmɔ. Thuk duël kɔn diaal, especially kɔn ji̱ käny, kɛ ɣöö la̱t ɛn la̱t kɛn fundraising party ɛmɔ kɛ jɛ ɛ ɣöö bikɛ assistance ci kɔn ɛ ka̱m raar ɛ banɛ na a luäk kɛ jɛ as a humanitarian. Ɛn da̱a̱n ɛ ŋäc kɔn ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ lɛl kɛn ɛ kä Egypt. Kɛ ɣöö kɔn mi luäk kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw luäk kɔn ni humanitarian. Kɛ kɔn part of humanitarian kä gaat kɔn diaal tin kɔn in ca juɔc kä UNMISS. Ɛ lo̱ ba raan luäk gua̱a̱r mi cɛ ŋak thi̱n ba naŋ gua̱a̱r naan derɛ wä tëk thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Wɛy mɔ jɛn wɛy naan ba wä lɛl kɛn kɛ jɛ kä ŋa̱t kä Egypt. Cikɛ kɔn invited gua̱thni kɔn diaal ɣöö bi raan $10 kɛ kä kɔn, bi fundraising party mɛ ba puɔ̱tdɔ kä Cairo ɛ Gaa-jaak community, banɛ jɛ support ni nɔnɔ. Ca kɔn diaal a lär, mi thor tu tɔŋ yiëk ɛn jɛ ɛnɔ. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ni gua̱a̱ ɣöö la̱t nɛmɛ luɔrɔ kɛ community duŋ Nuäär community. Thuk duël kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. A kɔn ci lanɛ ti cäk cuaak gɛɛr ɣöö ban lanɛ tin kɔn bi ciëndan luɔ̱ɔ̱ŋ nööŋ gua̱a̱ kɛl. Kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä mi canɛ puɔ̱r, canɛ jɛ päl thi̱n. Canɛ ma̱a̱ yiër päl thi̱n. Canɛ ɣöö ban ɛn duɔ̱ɔ̱r kä environment ɛn da̱a̱n ti kɔn thi̱n canɛ jɛ päl cuɔ̱ɔ̱ŋ cu ri̱i̱t. Kɛ ɣöö ci kɔn gaat in ci ben kä North America canɛ cieŋ yar. La raan cua lar ɣöö ɣän mi cä ben kä America i̱ ŋut ilɛ lɛr i̱ cieŋ ɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. A ɣöö bi ŋa̱c i̱ bi lɛ dɔŋ ya bi la̱t lɛ bɛc i̱ bɛc kä US cä wä lɔcdun cäŋ i̱ dan ɛ cɔɔlikä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ci kɔn yio̱w lɛ mɛn nec bä kä ɣöö nɛ kɛ yio̱w ti bi kɔn ciɛ man kɔn jiök mi ci nɛy yɛ moc kɛ nɛ tɔɔt ɛmɛ lap ɛ ja lɛl ɛnɛnɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r riɛk ɛn dämɛ mɛ tämɛ mɛ ku dɔŋ ben ɛ kä ku cuɔ̱c ben kä US mɛ ku kɔn cuuc cɛ ku tiɛth ɛ cuɔ̱t ci kɛ lɛ loc rɛy cieŋ wu. Kä ci kɔn kɛ lɛ luäŋ kɛ luäk wu. So ci nɛy diaal cua lazy. Ɛ dhol thil ram dee lɛ luäŋ kɛ lätdi kä kɛ ta̱a̱ yɛ danɛ lɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ja luäŋ. Ɛ wä cɛ duŋ ran ca ya go̱o̱rɛ. Dee kulɛ pak di ci kɔn tekɛ thiac diet ti ŋuan ti cam kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛ ɣöö kɛn ji̱ kɛ nhɔŋni Taban kä ya nhɔŋni kumɛ Kiir. Ɛ buɔth ɛ jɛn ji̱ naath thuk ɛ jɛn näk naath ɔ. Jɛ ruac nan go̱o̱r ɔ bä la̱t yɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn YouTube. Bia ŋä guic kä YouTube dee kä bia ŋä guic kä Facebook kä Naath International Radio. Mi lotni ɣöö kɛn ciök kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ti kɛ question bi ci bɛ rɔn contact. Ɛn bia tekɛ mal.